Helo, siwmai. Nawr, gan mod i'n gerddwr brwd, o'n i'n meddwl bod fi'n gwybod pob peth oedd i wybod am llwybrau cerdded o gwmpas Cymru, ac yn sicr, o'n i'n gwybod bod yna lwybrau da yn Sir Gaerfyrddin, ond o'n i ddim yn sylweddoli bod yna lwybr ardderchog yn Llan Steffan, tu fas i Gaerfyrddin. Nawr, cyn bod fi'n dechrau'r daith, fi'n mynd i gael gair bach cyflym gyda'r hanesydd lleol, Eline Dris, a mae hi'n ei roi'r fath o syniad ni o beth sydd ymlaen i. Siwmai. Siwmai. Nawr, o'n i'n gweud, fi rioed wedi bod yn yr ardal yma o blaen. Gwedwch ddau hanes y pentre'r ardal. Wel, yn fyr iawn, mae bobl wedi byw. Mae ddar y cyn oesoedd. Oedd y lle'n bwysig iawn yn y canol oesoedd, pan oedd e'n bwrdeistref, oedd e'n borthladd, oedd y Normaniaid yn y castell, a oedd fferi mynd i gydwelu, fferi arall i dal allan. A wedyn, yn y 19fed ganrif, gas hwb arall pan dath arlunwyr a hynafieithwyr yma. Wedyn dechreuodd pobl wedi faddo yn y môr. A fel fi oedd? A wedyn dath y lluoedd. A wedyn pan dath y rheilffordd i Gyfyrddin yn ganol y bedwaredd ganrif ar 15. Wel, i fi mynd i gerdded y llwybr yn yr hyd y clogwyni. Dwi'n mynd i nôl fan hyn hwyrach mlaen, gen i bach o hanes yr eglwys. Right, fine. Oce, hwyl chi. Hwyl chi. Hwyl chi. Mae'r daith yn cychwyn o'r maes parcio. Edrychwch mas am arwyddion llwybr arfordir Cymru a cherddwch ar draws traeth eiraidd Llan Steffan ger Aber y Tywi. Cyn fwy hir, byddewch chi ar draws grisiau serth sy'n mynd â chi fyny at y llwybr go iawn yng nghanol y coed. Mae'r llwybr yn parhau lawr tuag at Bai Scots sy'n enwog am ei cregyn gleision, a gwnewch yn siŵr nawr ac yn y man i arafu ac i fwynhau'r golegfeydd godidog, Pembre a Bai Rosili mewn un cyfeiriad, a Tal Acharn ac arfordir Sir Benfro i'r cyfeiriad arall. Cyn fwy hir, fyddewch chi ar draws Giat Fawr Wen a Llithwr Ffordd yn arwen lawr tuag at y traeth. Nawr, mae yna lwybr sy'n mynd i'r dde ar gyfer siwrne fer, ond os oswelltach chi gerdded ymhellach, gorwch y giat a cherddwch dros y bontfach tuag at y Werle neu Wally Point a mwy o olegfeydd gwych. Mae'r gwynt yn medru bod yn gryf yn hyn, felly byddwch yn ofalus, ond coeliwch iddi, fydd e'n werth e, wrth i chi edrych dros Aber y Taf ac un o bentrefi enwoca Cymru. Mae pawb wedi clywed am Dylan Thomas, wrth gwrs, a draw fyna yn y pellter yn Halachar, bydd Thomas yn byw ac yn gweithio am gyfnod gyda Caitlin i'w wraig newydd nôl yn y 30au. Mae wedi cael ei gladdu yn y pentre. Mae Tal Acharn yn sicr yn le hyfryd i ymweld fydd angen y car arnoch chi. Felly cerddwch ymhellach ar y llwybr, mwynhewch y golegfeydd a roglwch y garllau gwyllt, ac wrth i chi gyrraedd giat arall a ffordd fach, troiwch i'r dde a cherddwch tuag at fferm Parc yr Arglwydd sydd o dan oruchwyliaeth yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Cyn bo hir fyddwch chi nôl wrth y Llithwr Ffordd a'r Giat Fawr Wen, a thro yma troiwch i'r chwith ac ewch tuag at Parc Glas. Ond cyn hynny, mae yna surprise bach neis. Nawr, tu ôl i'r drws bach ma, coelwch yn beidio, mae yna ffynnon Sant Antwn sy'n hynafol dros ben, gyda nodweddion rhinweddol a rhyfeddol yn perthyn iddi yn ôl bob sôn, felly ewn ni mewn cylwch. Tu ôl i'r drws bren syml, mae'r ffynnon yn lecyn i drysori. Mae wedi bod yn le ar gyfer pererinion ers canrifoedd, gyda'r wisteria a blodau'r wynwydden yn creu canopi perffaith. Felly ymlaciwch am ychydig, mwynhewch y tawelwch, achos yn fuan ar ôl ffynnon Sant Antwn, byddewch chi ar draws castell Llan Steffan, sy'n dod o dan oruchwyliaeth cadw wrth gwrs, y corff sy'n gyfrifol am gestyll ac adeiladau hanesyddol Cymru. Mae'r castell yn dyddio nôl i'r 6fed ganrif, bu cryfhau a cheiriau'r castell yn y 3fed ganrif ar 10 gan arglwyddi Llan Steffan, a mae e'n le sy'n boblogaidd hyd heddiw. Beth fel o Llan Steffan? Mae'n lle neis i ddod, achos bod ni'n byw yn dre. Mae'n lle neis i mas ar y traeth ac yn mynd am gerdded fach. A mae'r pobl lleol mor garedig, maen nhw wastad yn dod i siarad â chi.
Os oes amser gyda chi, cerddwch ymlaen i mewn i'r pentref ei hun a threulwch bach o amser yn eglwys Llan Steffan, a dyna lle dwi am gyfarfod ac Eluned Rhys eto. Wel, Eluned fach, cymo be, mi wedi cael dyrnod i gofio fi nôl tu fas o'r eglwys. Nawr, o'ch chi'n rhoi bach o hanes yr eglwys i ni? Yn ôl yr hanes, gas i sefydlu nôl yn y 6ed ganrif gan dyn o'r enw Steffan. Oedd yn un o'r bobl oedd yn mynd rownd gyda Sant Taylor sy'n lot mwy enwog wrth gwrs. Right. A gas i ail-adeiladu wedi pan dath y Normaniaid yma. Gas i ehangu yn y 15fed ganrif, capur wedi ychwanegu ganrif ar ôl ni, ond heblaw ni, dim ond i newid tu fewn mae e. A beth yw hanes yr ffenest enwog yma? O, ffenest am John Pets. Gas i ei gomisiynu ar gyfer un o fenywod y pentre, Doris Baker, pan o John Pets yn byw yn y pentre. O, reit, oce. Nôl yn y 70au. Reit, oce. Wel, chi'n gwybod be, mae wedi bod yn ddyrnod o hanner, fi wedi mwynhau mas draw. Wel, gobeithio ddewch i bobl eraill. O, fyddai yn dod, coelwch i fi. Diolch yn fawr iawn i chi. Mi mynd nôl i'n maes parcio nawr a gadre. Wel, mae ddiolchgofio neis dych chi'r pentre, rwy'n siŵr. Diolch i chi. Hwyl na. A dyna fe, gyda chastell Llan Steffan yn y cefndir a sŵn aber y tywi o'ch blaen. Cerddwch yn ôl tuag at y maes parcio lle ddechreuon ni, a mae wedi bod yn ddyrnod ardderchog o gerdded. A na fe, ni nôl yn y maes parcio lle ddechreuon ni bore yma. Mae yna fish and chips, mae yna gaffi bach neis, ni wrth gwrs, os yswetech chi, mae yna ddwy dafarn yn y pentre ei hun, os yswetech chi orffen y ddyrnod gyda ffeint. Nawr, cewch i'r safle we, mae yna pob fath o wybodaeth arni gan gynnwys lle fydd i aros a digwyddiadau ac ati a map lliw o'r llwybr i ni newydd gerdded yn barod i'w lawrlwytho yn rhad ac ymddim. Felly dewch draw i Llan Steffan yn Sir Gaerfyrddin, newch chi ddim ddyfaru, mae hon yn dipyn o wac. Hwyl i chi.